Bitişik zamirlere geçeceğiz. Bitişik zamirler, adımlar, isimlere eklendiği zaman sahiplik anlamı verirler kelimeye. Şimdi mufret, başlığımızı yazalım. Bitişik zamirler, yani Arapçası muttasıl zamirler. Yine aynı şekilde mufret, tekil, musenne, ikil, cem'un, çoğul. Mufret, tekil, onun demek için hu ekini veriyoruz. Musennede hume, hum. Kelimeye bunlar getirildiği zaman sahiplik ekini verecekler. Ha, hume, hunne. Anlamlarını da yazalım. Onun, o ikisinin, onların. Fakat ne içinde bu? Gaib. Yani üçüncü şahıslar erkek için, fakat gaibe bayanlar için de bu da. Yine aynı anlamı veriyor. Onun, o ikisinin, onların, muhataba, muhatap, yine karşımızda ve yanımızda bulunan ikinci şahıslar ama erkekler için kullandığımız ke, senin, kume, siz ikinizin, kum, sizlerin, muhataba, ikinci şahıslar, bayanlar için kullandığımız kısım, muhataba, ki, yine senin, kume, siz ikinizin, kumne, sizlerin, muhataba ve mütekellim, konuşanın kendisi. Y eki getirilerek yapılır. İ diye okuyacağız biz bunu. Benim, İ, ikilde ne, ikimizin,
Yine çoğullarda aynı şekilde ne, bizim, hepimizin anlamında. Bunlar da bitişik zamirler. Dediğimiz gibi bunlar isme geldikleri zaman sahiplik anlamını verirler. Örnek verelim hemen. Kelime üzerinde örnek verelim. En başta gaipte hu zamir olarak vermiştik. Kutup, kitap kelimesinin çoğulu. Kitabun, kitap demek dedik. Bunun çoğulu cem'i kutup. Kırık çoğullardan herhangi bir kuralı olmayan kutup. Şimdi biz bunu onun kitapları olarak bitişik zamirlerle kelimemize sahiplik ekini verelim. Kutubuhu. Onun kitabı. Kutubuhume. O ikisinin kitabı. Kitapları. Çoğul olduğu için. Kutubuhum. Onların kitapları. Gaibe, bayanlarda onun kitabı demek için ha zamirini verdik. Kutubuhe. Onun kitabı. Kutubuhume. O ikisinin kitapları. Şurayı da düzeltelim. Kitabı dedik yine. Kitapları. Kutubuhunne. Onların kitapları. Muhataba geçiyoruz. Kutubuke, senin kitapların. Kutubuke, ke ekini vererek yapıyoruz bunda. Kutubuke, senin kitapların. Erkek. Kutubukuma. Kutubukume. Siz ikinizin kitapları. Kutubukum. Sizlerin kitapları. Şimdi muhataba senin
bayan. Kullanımını görelim hemen. Kutubu ki. Erkeklerde ke fakat bayanlarda ki oluyor. Kutubu ki, senin kitapların. Kutubu kume. Yine aynı şekilde. İkinizin kitapları. Kutubu kunne. Sizlerin kitapları. Bayanlar için. Mütekellim ene. Benim kitabım diyeceğiz şimdi. Kutubi. Benim kitaplarım diyeceğiz. Kutubi. Evet. İ sesini verdi. Kutubi. Benim kitaplarım. Kutubune. Kutubune. İkimizin kitapları. Kutubune. Yine aynı şekilde. Bizim kitaplarımız. Bizim kitaplarımız. Bu şekilde muttasıl zamirler kelimeleri bitiştiği zaman sahiplik ekini veriyor. Evet. Şimdi başka bir konuya geçeceğiz. Sayılar konusuna geçiyoruz şimdi. Sayılar, el-arkam, birden 10'a kadar olan sayıları öğreneceğiz bugün. Öncelikle sayıların Arapçalarını yazalım. Vahid, bir çizgi, bir anlamındadır. İsnen, vahid, isnen, iki çizgi çizerek ikiyi oluşturuyoruz. İki. Vahid, isnen, selese, üç çizgi çizerek üç sayısını oluşturduk. Şimdi 4 sayısında da 4 tane çizgimiz var. Vahid, isnen, selese, arba'a. Bu şekilde 4. 5 sayısı damla şeklindedir. 5. 6, 2'nin tersi. 7, V şeklinde yukarıya bakıyor ve altına çizgi çizdiğimizde 7'nin y'si oluyor. Buradan bir ipucu olabilir. Çünkü 8 ile karıştırılıyor genelde 7. 8 çünkü 7'nin tersi. 8. 9. Türkçedeki gibi sadece şuradaki uzantısı yok. 10. 1'in yanına 0 koyarak oluşturuyoruz. Bu şekilde Arap harflerimiz. Şimdi Arap sayılarımız müzekker ve müennes olarak ikiye ayrılıyor. Müzekker, eril dediğimiz kısım. Müzekker, vahid. Şimdi sağdan başlayalım.
Vahid, İsnen, Selâsun, Arba'un, Hamsun, Sittun, Seb'un, Themaniyun, Tis'un ve Aşarun. Bunlar müzekker sayılarımız. Müennes olarak gelen sayılar. Bunlar çünkü cümle içerisinde ki konularına göre eril ya da dişil oluyor. Sıfatlanmasında gördüğümüz gibi. Müennes yapabilmek için kelimemizin sonuna taahhüt tekniği getiriyoruz. Bu şekilde dişil sayıları oluşturuyoruz. Vahidetun, İthneten, Thalâthetun, Arba'atun, Hamsetun, Sittetun, Seb'atun, Semaniyetun, Tis'atun, ve Aşaratun. Bu şekilde sayılarımız müzekker ve müennes olarak ikiye ayrıldı. Şimdi 1 ve 2 sayıları arasında sıfat ve mevsuf ilişkisi vardır. Hemen örnek verelim. 1 ve 2 arasında sıfat, mevsuf ilişkisi vardır. Örneğin kitabun vahidun. Vahid bir sayımız. Kitap sadece bir kitabı gösteriyor bize. Gördüğümüz gibi mevsuf, sıfat, x de tekil, yani sadece bir varlığı gösteriyor. İkisi de aynı alameti almış, merfu alametini almış. İkisi de belirsiz, ikisinin başında herhangi el takısı yok. İkisi de eril, yani sonlarında taahhüt tekniği dediğimiz yuvarlak T yok. O yüzden sıfat ve mevsuf ilişkisini gözlemliyoruz burada. İkil olarak yapalım bunu. Kitabani
İsnen. Yine aynı şekilde kitabeni iki kitaptan bahsediyor. İsnen de iki demek. Belirsiz olarak gelmiş, belirsiz olarak gelmiş, kesra olarak gelmiş, kesra olarak gelmiş. Yani sıfat mevsufuna uymuş. Ayrıca biz burada isnen sesini kullanmadan da iki kitap diyebiliyoruz. İsnen de eklersek vurgulamış oluyoruz, pekiştirmiş oluyoruz kelimemizi. Bir tane de dişil bir kelime örnek verelim. Nafidetun, vahidetun. Nafidetun pencere demek. Bir pencere. Hemen mevsuf olduğunu yazalım. Mevsuf, sıfat. İkisi de belirsiz. Neden? İkisi de çünkü termin almış. İkisi de dişil. Neden? Çünkü taat teknis almış. İkisinde de belirlik harfleri yok, el takısı yok. İkisi de dişil dediğimiz gibi. Ve ikisi de tek bir varlığı gösteriyor. Bu şekilde 1 ve 2 arasında sıfat ve mevsuf ilişkisini gördük. Bunun ikil olumunu da örnek verelim. Nafidetani. Şimdi nafide, bunu ikili yapmak için ani ekini getirdik gördüğünüz gibi. T'yi açtık. Nafidetani, iki pencere. İsnetani. İsnetani. Yine sıfat ve mevsuf ilişkisini görüyoruz burada da. Mevsuf, sıfat. Sıfatımız mevsufuna her türlü konuda uymuş, belirsiz, ikil ve eril. Arkadaşlar eril demeyelim çünkü nafide dişil olduğu için yine kelimemiz dişillik alametini burada almış zaten. İznetani diyoruz. Şimdi 3 ve 10 arası sayılarımızın bazı kuralları var. 3 ve 10 sayısı. Şimdi sayılanın tekili eril ise sayı dişil gelir. Fakat sayılanın tekili dişil ise sayılan eril gelir. İkincisi, bunları yazalım. 1, sayılanın tekili eril ise sayının tekili sayının dişili sayının dişili yani müennes hali, bayan hali. Eğer sayılanın tekili dişil ise sayının erilini alıyoruz. Bu birinci kuralımız. İkinci kuralımız sayılan muzafun ileyh olduğu için her zaman harekesi kesre olur.
sayılan her zaman çoğul olur. Bu kurallara uyarak 3 ve 10 arasındaki sayılarımızı kelime içerisinde kullanacağız şimdi. ثلاثة طلاب. Şimdi sayılanın tekili, eril ise sayının dişili gelir dedik. Yani tullab kelimesinin tekili talip. Tekili geldiği için sayıyı dişil verdik. Sayımızın sonuna kapalı t'yi getirdik. İkincisi ne demiştik? Sayılan muzafın ileyh olduğu için kesra gelir dedik her zaman. Bu da muzaf oluyor. Üçüncü kuralımız sayılanın her zaman çoğul olarak gelmesi. Tullab kelimesi kırık çoğul. Bir tane daha örnek verelim. Felez bu sefer eril olarak vereceğiz. Selesu talibetin. Gördüğümüz gibi yine sayılan muzafun ileyh sayımız ise muzaf görevini görüyor. Muzafın harekesi değişkendir demiştik. Fakat muzafın ileyhin harekesi asla değişmez demiştik. Ve gördüğünüz gibi burada sayılar konusunda da sayılanın harekesi kesinlikle değişmiyor. Her zaman kesra geliyor, çoğul geliyor, talibet. Burada da cem-i müennes es-salimi görüyoruz. At eki getirilerek yapılmış. Talibet kelimesinin tekili talibe, bayan öğrenci. T harfi atılarak at eki getiriliyor ve sayımız eril getiriliyor. 3 ve 10 arasındaki sayılarımız da bu şekilde yapılıyor.